Dyma Gwenan Hayam yn adrodd y newyddion o Fontreal ar y 6 o Dachwedd. Dan sylw heddiw i'r pwnc llosg yn seiliedig ar ymgais Llywodraeth Quebec i gyflwyno siarter sy'n seilio gwerthoedd y genedl. O does dim diwedd ar y cyffro gwleidyddol yn Quebec, dyma dywedwyd wrthydd wrth gyrraedd Montreal, a dyna'n union yw fy mrofiad o wleidyddiaeth Quebec, talaith yn Nwyren Canada. Ar fy ymweliad cyntaf i Quebec ym mis Medi 2012, eitholwyd y blaid genedlaethol y Parti Quebecois I Byd unwaith eto ar ôl bron i 15 mlynedd. Blwyddyn yn ddiweddarach, rwyf eto'n Quebec, ac nid yw'r cyffro wedi tawelu llawer. Ym mis Medi 2013 ar ail ymweliad i Quebec, cynigwyd y Parti Quebecois Charter yn mwyn seilio a diffinio union gwerthoedd Cymdeithas Quebec. Yn ogystal ag atgyfnerthu blaenoriaeth ar iaith Ffrangeg yn Quebec, mae'r siarter hon hefyd yn amlinellu dymuniadau i wahanu crefydd oddi wrth y wladwriaeth. Golygir hyn, gwahardd symbolau crefyddol y fywyd cyhoeddus, er enghraifft mewn ysgolion, swyddfeydd ag ati. Ond pam gyflwyno siarter o'r fath? A oes wir angen? All Gymdeithas Quebec sy'n ymfalchio neu hawliau cyfartal a pholisïau ryddfrydol gwir gyfiawnhau cyfyngu ar hawliau crefyddol unigolion. Mae Quebec yn ceisio diffinio hun yn erbyn Canada Saesneg, a hynny yn bennaf trwy bolisïau ar aml ddiwylliannedd. Barn nifer yn Quebec yw bod egwyddorion Canada yn esgiluso anghenion penodol y genedl Quebec. Dywedodd cyn brif weinidog Canada, Justin Trudeau. Bod yna ddwy iaith swyddogol yng Canada, does dim diwylliant swyddogol, nid oes chwaith grŵp ethnic yn cymryd blaenoriaeth drws grŵp ethnic arall. Eto i gyd, pwysleisiodd ef nad yw hyn yn golygu bod esgus gan fewnfudwyr peidio ag integreiddio'n llwyddiannus yng Canada. Ond ceir barn wahanol ar aml ddiwylliannedd yn Quebec. Fel dywed erthygl yn yr Huffington Post Quebec o'r wythnos hon, mae aml ddiwylliannau Saesnigaidd mewn gwirionedd yn ymgyrch gydd i gymhathu mewnfudwyr a llefryddoedd cenedlaethol trwy'r Saesneg. Yn hanesyddol, yr iaith sydd wedi diffinio'r bobl yn Quebec. Mae pwyslais felly ar hawliau'r gymuned yn Quebec, yn hytrach na hawliau unigolion fel y ceir yn Canada. Ysgilir hyn yr alwant yn chwyldro tawel, chwyldro cymdeithasol Quebec yn ystod y 60au. Tyfodd ymwybyddiaeth genedlaethol Quebec, cafwyd referendwm a flwyddiannus dros annibyniaeth, ac roedd newid nodweddiadol ond fod yn ganadiad Ffrengig i gael ei hadnabod fel y Quebecois. Fel canlyniad, mae Quebec eisoes wedi bod yn llwyddiannus wrth basio deddfau iaith. Yr Loi 101 yw'r mesur mwyaf adnabyddus a gosododd Ffrangeg fel unig iaith swyddogol Quebec, mwyn ceisio gwarchod presenoldeb yr iaith Ffrangeg yng Ngogledd America. Pe gyflwynir y siarter dros werthoedd Quebec, nid yn unig yr iaith Ffrangeg byddai'n diffinio'r genedl felly, ond hefyd ei statws fel cenedl niwtral i grefydd. Mae'r ymchwil ddiweddaraf y mapur newydd Ffrengig Le Devoir yn datgelu bod dros 50% o blaid y siarter. Gwelwyd protestiadau ar y strydoedd Montreal yn ystod yr wythnosau diwethaf, gyda miloedd a filoedd yn ymgyrchu o blaid y siarter. Mae cefnogaeth i'r siarter serch hynny ar ei wanaf ym Montreal, lle ceir y nifer helaeth o fewnfudwyr a grwpiau ethnic. I nifer, mae cyflwyniad y siarter gan weinidog cyntaf Quebec, Pauline Marois, yn ymgais i ennill pleidlais fwyafrifol yn yr etholiad nesaf. Dywed Mathieu Bocoté, llais amlwg o blaid y siarter ac ohebydd i bapur newydd Le Journal de Montréal, bod y drafodaeth ar y siarter yn gyfle i algynnu'r fflam dros annibyniaeth Quebec. I eraill, mae'n fynegiant o'i hansicrwydd yn wyneb yr oes globaleiddio mewn lifiad cynyddol a'r peryg o golli hunaniaeth. Ymddengys felly nad yw'r iaith yn ddigon i integreiddio mewnfudwyr yn Quebec. Gofynir i aelodau grefyddau gwneud cymwysiadau ychwanegol trwy peidio gwisgo enghraifft hijab neu cippa mwyn caniatáu tegwch a chydraddoldeb. Yng ngeiriau'r gwleidydd Bernard Ranville sy'n pennu'r ymgyrch, mae'r siarter yn resymol a chytbwys gyda'r nod o hyrwyddo undod, cydlyniant mewn cymdeithas fwy lluosogol.
Serch hynny, mae nifer o fewn a thu allan Quebec yn gwrthwynebu'r siarter. Disgrifwyd y siarter gan bapur newydd Ffrenig La Presse fel Charte de la Honte, siarter gywilydd, gan honni bod yn mynd â Quebec yn ôl hanner gan mlynedd cyn y chwyldro cymdeithasol. Yn ôl nifer o'r farn hon, mae'r siarter yn ymyrryd ar ryddid crefyddol sy'n unol â chyfraith Canada ynghyd â chyfraith ryngwladol. Tu allan i Quebec, mae'r farn gyffredinol yn erbyn y siart. Mae papur newydd Canada, The Globe and Mail, yn datgan bod prosiect y siarter yn arwydd arall o hiliaeth Quebec tuag at fewnfudwyr, yn ogystal â chyhuddo'r llywodraeth o genedlaetholdeb ethnig. Mewn cyfweliad â Phrif Weinidog Canada Stephen Harper, atgoffodd gynulleidfa bod llywodraeth y Parti Québécois yn leiafrif ac ni fydda siarter o fath yn ei ffurf bresennol yn cael ei ffasio gan lywodraeth Canada. Mae papurau Saesneg Montreal sy'n cynrychioli barn yr Anglophone, y siaradwyr Saesneg, hefyd yn gwrthwynebu yr argymhellion. Yn The Montreal Gazette, honnwyd bod y siarter yn ymosodiad uniongyrchol ar Islam a'r hijab. Yn ôl cyfweliadau gyda rai aelodau grwpiau ethnic yn Quebec, byddai gorfod gwahardd yr hijab yn ddigon iddynt ystyried gadael Quebec. Serch hynny, mae nifer o ymchwilwyr blaen llaws i amddiffyn arwahanrwydd Quebec o fewn Canada a'r flaenoriaeth at yr iaith Ffrangeg yn gwrthwynebu'r siarter. Mae Gérard Bouchard, ffigwr sydd wedi bod yn gynolig i drafodaeth ar delio ar gymwysiadau crefyddol, yn pwysleisio na all siarter Botwm Y fynd ymhell. Yn ei dibedd, bydd y ddadl hon yn hollti'r genedl, yn gwenhau cefnogaeth dros annibyniaeth ac yn llesteirio cynnydd Quebec wrth iddi integreiddio mewn fudwyr. Ers i Botwm Y ddod i bŵer, mae Quebec wedi newid dywed ef. Yng ngolau mewn lifiad cynyddol a'r oes globaleiddio, mae'r Québécois wedi dechrau poeni'n gynyddol am ei hunaniaeth, ei gwerthoedd, ei traddodiadau. Mae'r ddadl felly ond wedi dechrau, a dadlau yw rhywbeth mae'r Québécois yn hoff iawn o'i wneud. Bydd y siarter yn cael ei chyflwyno fel mesur y fori ar dydd Iau y 7 y Dachwedd. Amser y dengys felly i ba raddau bydd y siarter yn cael ei dderbyn, ei haddasu neu ei gwrthod gan lysoedd Canada, ac i ba raddau bydd y drafodaeth hon yn uno neu hollti'r gymdeithas.